kita masih bermain satu baris 5 angka. Oke, kembali masih dalam panduan bersama Putra Musuh musiknya. Yuk, ACD. Manih tabunyo orang singgala, manih dimakan hari sanjo, bandang sahalai ruponyo indah manenggang, sadang paguno putui pulo, bandang sahalai ruponyo indah manenggang, sadang paguno putui pulo, kaladang balila sandu di bali narang mudo-mudo, kaleng digoyang oi sana buah di karua, kita cabui angko partamo, ondeh mikado oi kanduang si ratu Japang, 80 angko dipandang. Iyo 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 lah lewat tanggal keramat 17 oi sana angka dicatat, terbang merpati oi kanduang ke awan biru, 51 coret di kartu, selingkur tuan pun tahu, ada si Guntur naik perahu, 21 oi kanduang lamo manunggu, tanam ditanam 60 anak, disambung lagi oi kanduang main kumbali, baranang iti anso 35, ya digoyang dulu yuk. Baik sandaran gulo, gulo datang dari Batawi, hatilah hati oi kanduang sana manjago, jikoknyo angui tangguang sendiri, uranglah bawah oi kanduang baku dolimo, 75 angko ditando. Iyo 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 dari Langkat ke Tanjung Pura, 43 oi sanduang angka dijaga, Bilu di Jakarta 63 angka ditanda, si ile mai sok candu, datang konyo di Pakanbaru, badan paku ruang oi tangan kanai bulanggu, 31 caliak di kartu, 31 oi kanduang lamo manunggu, malam peta jatuh ampe 27. Iyo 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 onde ba jadinya Jampang Betawi
oi kanduang satu sendiri. Sabalah tapi oi sana sabalah tapi urang gae batu ke sambilan baleh dape. Goyang lu sedih. Perasaan dak lama membuat hati sama mandang kaba angin. Entah iyo tak indah tapi hati badata badan dan angin dingin. Bungkwa urang paladang limo angkonan datang limo bajalan surang. Jarujuh parapat 74 angka didapat. Mano janji nan adia ike mano sumpahanan kita bue. Adek tadayo ameh bakile putui lakabe. 6 belayan seksi 6 sebelah kiri 6 sabalah tapi sambung main kembali Kadijah gajinan Jombang 30-an datang. Alun adonan manang alun adonan sudi sambung main kembali. Medan Batak Toru 81 coret di kartu. Mano janji nan kita bue mano sumpahanan kita ike. Andek tadayo ameh bakile putui lakabe. Kumbang inak saikwa bungo indah setangkai biar dan cari ganti. Coiko nasi badan 68 tandokan. Sambung main kembali tampi bareng ditampi 10 datang di kiri. Angko 10 tuang lah isi kita goyang dulu. Yeah. Perasaan dak lama membuat hati sama mandang kaba angin. Cokinan alun masuk utak mulailah sama badannya angin. Kinilah datang pulau si Elise mau mencogok 20 di tangko. 20 tuan tangko 20 tengok. Gonde jarujuh bandanyo dalam biasa kambu ipinang mudonyo 76 nan datang. Up masuk 76 aku terakhir. Masuk bu. Oke lanjut kembali. Tak kaji bu itu. Masuk. Ya bu. Masuk kawan. Yang sampai lengah bu beko tagiliang kok. Asisten ketua rapi. Agak terakhir 76. Kita cocokkan dulu untuk hadiahnya. 76 ado 81 Langkat Tanjung Pura 43 30 21 satu pemenang. 76 63 ado 30 ado 10 ado 5 ado 2 pemenang. Oke baik kita lanjut. Oke masih bermain satu baris 5 angka. Yo. Perasaan dak lama membuat hati sama mandang kaba angin. Entah iyo tak indah tapi hati badata badan dan angin dingin.
kembali datang si angko kamba 55 angko ditando di kupon udang. Mano janji nana kita buwe, mano sumpahan kita ike, lah baca ka singojo macan 58. Kumbang indah sa ikwa, bungo indah sa tangkai, dia dan cari ganti. Gadang bidua painan, tigo tingku saja rangan, tigo bajalan suran. Tigo tuan tandokan, tigo bajalan surang, sambung main kembali. Singgalang marapi, nan paling tinggi, 90 isi. Mano janji, op, 90. Yuk, angko terakhir kita 90. Kita main agak ligar seketik. Masalahnya kita main sampai 6 baris bersama Nadi Gampo nantinya. Kita cocokkan dulu harganya ataupun nomornya di sini 90. Wan nambo masa mah. 90 terakhir Iwan. 90 ada, 76, 51, 35, 10 ada. Ya. Satu pemenang ada lawan. Dah. Baik, masih kita lanjut. Ada hadiahnya Pak. Baik. Op. Ada cilek kawan. 90 ada, 55 ada, 31 ada, 7 balik ada, 6 ada. Berarti ada lawan lain.